Esimese patsiendi võttis Põhja-Saksamaalt pärit Tartu veterinaariakooli direktor ja professor Peter Jessen vastu Tartu Ülikooli peahoone kõrval paiknenud kliinikus 13. oktoobril 1848. aastal. Muide, seda daatumit peetakse ka Eesti Maaülikooli sünniks. Sel aastal möödub 175 aastat veterinaarõppe algusest Eestis. Miks on see nii oluline? Aga seetõttu, et tänapäeva veterinaaria valdkond on äärmiselt lai ja mitmekesine ning puudutab peaaegu kõiki meie eluvaldkondi. Toidu ja tervise julgeoleku tagamisel on veterinaaridel tänases Euroopa Liidus kanda asendamatu roll. Juubeliaastat on Maaülikool tähistanud eriilmeliste sündmuste kaudu läbi kogu aasta. Teaduskonverentsid, juubeliraamat. Ilmselt on paljud Tallinna poolt Tartusse saabujad juba märganud uhkeid, vitstest punutud hobuseid loomakliiniku esisel muruplatsil. Juubelisündmuste kulminatsioon saabus 6. oktoobril, mil ülikooli pere tervitas Tartu Raekoja platsil linnarahvast ja kõiki huvilisi. Erki, me oleme täna tunnistajaks Eesti veterinaarmeditsiini 175 aasta täitumisel. Et kuidas see kõik ikkagi alguse sai? No, oli ühel hetkel oli vaja meditsiin, veterinaarmeditsiin oli kahes osas. Üks õpetati meditsiinikirurgi akadeemates, kus oli siis hobustega tegeldi ja ülikoolis õpetaks siis nagu oli, kus oli karjakasvatus või noh, ütleme piimaloomade lammastega nii-öelda nagu tegemist, aga seda oli vaja ühendada, sest veterinaarmeditsiin nagu ka inimese meditsiin on üks ja sama. Ning 1848. aastal saigi see siis teoks ja 1849. aastal alustas siis Tartus tööd Tartu kõrgem veterinaariakool, mis on Vene impeeriumi kõige vanem kõrgem veterinaariakool. Mille poolest ikkagi see von Bocki majana tuntud hoone nagu nii oluline on? No, see on sellepärast oluline, et kui me vaatame Tartu linna, kui väike ta oli, tegelikult siin umbes natuke üle 10 000 inimesi, väga palju suuri ruume ei olnud. Ja kõige suurem hoone oli Tartu Ülikool ja siis ülejäänud oli Tartu Ülikooli juba kliinikud ja nii edasi. Ja see oli akadeemiline musse, kus käisid siis nii-öelda õpetlas nagu koos, see kuulus ka ülikoolile. Ja see oli ainus koht, kuhu nad oleks ära mahtunud esialgu ja nii arvati, et alles siis, kui tekib nagu võimalus oma maja osta, mis toimus siis 1856. aastal, koliti siit ära. Esimene patsient oli hobune. Kuidas tookord see raviprotseduur üldse välja nägi? Toonasel ajal, kui see esimene hobusest patsient või jõudis siia, siis ega ju erilisi ravimismeetodeid ju tegelikult ei olnud. Et kõige paremini, kuidas sai nagu aidata, oli tegelikult kabja probleem, sest et noh, nad tegid tööd, on, kabjad läksid katki ja siis sai neid rautada ja aidata just nagu selle poole pealt sai nagu kõige paremat nagu abi nii-öelda loomadele anda. Aga ütleme, 19. sajandi jooksul ju tegelikult farmaatsia arenes ju väga palju ning tegelikult hakkasid üha rohkem tulema ka teised ravimisvõimalused. Ja noh, ütleme, tegelikult ju narkoos või selline tuimestus tuleb ju alles 20. sajandi algul 19. sajandi lõpp. Et see on nagu meie jaoks tähtis, et loomade pealt seda loomulikult esialgu ei kasutatud, aga hiljem samat moodi nagu ka inimeste peal. Ja me teame ju täna ka, et väiksed loomad pannakse täielikult narkoosi ja tehakse ime asju, mida toonasel ajal loomulikult võimalik ei olnud. Toomas, 175 aastat, see on ikka aukartust äratav number, et mis selle nii oluliseks teeb? Oluliseks teeb järjepidevus, et kus me oleme täna ja kus me kunagi alustasime. Alustasime tegelikult hobusega. Hobune oli esimene patsient, hobune oli see põhjus, miks see kool kunagi üldse loodi. Hobune oli igapäeva elus inimese jaoks ääretult oluline ja loomulikult ka sõjalises mõttes militaarotstarbel ja selleks oli vaja loomaarste toona. Aga ka täna hobuse tähtsus lemmikloomana on vägagi oluline ja kas on ilusamat looma kui hobune? Ega vist. Aga millega tänasel päeval üldse loomaarstid tegelevad? Loomaarsti tööpõld on tõesti laiem kui kunagi. Kunagi alustati ju eriti ohtlike loomataudidega, soonoosidega, mis võisid nagu inimesele üle kanduda. Kuid täna on loomaarsti tööpõld palju laiem. Siin on meil eriliiki loomad, kelle eest hoolitseda.
meil on, me räägime veterinaarsest rahva tervisest, me räägime biomeditsiini teadustööst, kõik toiduohutus, järelvalve, et see on ainult lühike nimekiri kõigest, millega loomaarsti diplomiga inimeselt oodatakse ja kus ta võib oma karjääri alustada. Mida siis loomaarstid ikkagi koolipingis õppivad ja millised teadmisi omandavad ja mis teadmised peavad üldse olema, kui sa diplomi kätte saad? Et loomaarsti elukutse on õigemini loomaarsti õppe on Euroopa Liidus hästi reguleeritud. Diplomi saamise järgselt on loomaarsti elukutse nii-öelda vaba elukutse, võib vabalt alustada oma töömehe karjääri mitte ainult Eestis, vaid ka väljaspool Eestit teistes riikides. Et need teadmised on äärmiselt ühtlustatud, harmoniseeritud, mida siis diplomi järgselt peaks noor elluastuv loomaarst oskama. Nii, seal on siis nii kliinilised käelised oskused kui ka teadmised siis just rahva tervise ja toiduohutuse vallas. Kuidas seda õppekvaliteeti meil hinnata saab, et kas see on ka ajas paranenud? Jah, et tänapäeva veterinaarmeditsiin on täiesti võrreldav humaanmeditsiiniga. Need samad meetodid, sama aparatuur, kõik on täna kohal ka parimates loomakliinikutes. Siis kvaliteeti, eriti õpetamise kvaliteeti, hinnatakse läbi rahvusvahelise akrediteerimise, mis teebki selle õppe eriti unikaalseks, et see on ainus elukutse Euroopas, mille õppekava, mille õppekvaliteeti rahvusvaheliselt hinnatakse. Me oleme jõudnud Maaülikooli loomakliinikusse ja räägime juttu peaarst Raineriga. Rainer, mille poolest erineb see loomaarsti õppe ajast, mil veterinaar üldse esimest korda Tartus koolitama hakati? Selles mõttes nagu hästi palju, et algselt oli see kool avati tsaari sõjaväe hobuste ravimiseks. Nüüd see on siis muutunud, tegelikult siis üsna kiiresti tegelikult tehti ka Tartusse väikeloomakliinik 1888 juba. Et see isegi see väikeloomakliinik on päris vana. Et praegult ütleme võrreldes sellega, kui isegi mina alustasin, siis on see areng on täiesti nagu hüppeline, et kui nüüd mõelda, noh, mina ei ole väga palju töötanud 25 aastat, et selle aja jooksul kui palju meie teadmised ja varustus on paranenud, siis nagu tagantjärele võttes on nagu täielik ulme. Et meil on noh, sellised uurimisvõimalused ja nende, noh, protseduuride võimalused, opereerimisvõimalused, et väga teistmoodi on. Miks üldse ülikoolil peab olema oma loomakliinik? Selleks, et saaks õpetada tudengeid. Ja tegelikult hästi suures osas ka, et oleks olemas kvaliteetsed häid spetsialiste, et inimesed Eestis saaks kvaliteetset head abi oma lemmikutele või produktiivloomadele või hobustele, eksootilistele loomadele kasvõi. Selleks, et saada Euroopa Liidu akrediteeringut, peab meil olema ööpäevaringselt avatud loomakliinik või tegelikult siis mitu erinevat kliinikut. Et meil on siis hobusekliinik, produktiivloomakliinik ja väikeloomakliinik. Me peame seda ööpäevaringselt siis lahti hoidma. Kas peaarst peab olema ka ööpäevaringselt kättesaadav ja stardivalmis? Stardivalmis jah, ei jõua ilmselt olla 365 päeva aastas, aga eks ta enam vähem niimoodi välja näeb tegelikult, et see on selline amet, mis ei lõppe kunagi mingil kindlal kellaajal, et sa hommikul tööle tulles kunagi ei tea, kuna sa koju lähed. Mis on selle meie kliiniku suur eelis ka see, et meil on palju väga häid spetsialisti, et selline kliiniku sisemine teadmine on ikka väga suur. Et see võib-olla üks arst ei suuda kõik asju hallata, aga selle kollektiivi peale me oleme väga head. Millistes valdkondades on aga Tartu Maaülikooli loomakliinik just eriti tugev? Meil on väga head inimesed. Mis on kõige tähtsam, et ükski aparaat ei loe, et loevad need inimesed, kes seal küljes on. Noh, mis on meie eripära, et meil on selline ööpäevaringne valve, intensiivravi osakond. Noh, meil on väga hea kirurgi osakond, meil on uurimisvõimalused head, kompuutertomograaf ja magnetresonants. Noh, alati kõige tähtsam on inimesed, head spetsialistid. Rainer, miks just kõige raskemad juhtumid teie kätesse ja teie kolleegide kätesse usaldatakse?
väga palju ka sellepärast, et meil on see ööpäevaringselt avatud kliinik, et see võimaldab ravida loomi ööpäevaringselt, paljud neist ei jääks lihtsalt muidu elama. Teine asi on muidugi need seadmed ka, et meil on tõepoolest magnetresonants ja kompuutertomograafia olemas, et mida väga paljudes kohtades just ei ole niimoodi, et need kõrvalruumides on. Nii et see tehnikapark on teil absoluutselt tipptasemel? Päris hea, ma ütleks. Jah. Alati saab parem olla, sest tehnika areneb kogu aeg edasi ja me üritame ennast siis kogu aeg nagu varustada paremate aparaatidega. Rainer, mida sa arvad, et kuhu võiks üldse see väikeloomakliinik tulevikus edasi areneda? Mis me nagu tunneme kõige suuremat puudust, millest on see, et tahaksime veel rohkem häid, hästi koolitatud tublisid spetsialiste, kes peavad sellele igapäeval selle raskele tööle ka vastu. Et loomaarsti amet on selline kutsumusamet. Võib-olla see on meil kõige tähtsam suund, et aparaate saab alati paremaid, aga inimestega on keerulisem. Et inimese koolitamine võtab ka väga kaua aega, et loomaarsti õpib 6 aastat ja siis õpib terve elu aeg edasi. Eks? Et oma kitsast eriala, et lõpetada Euroopa residentuur, see on siis selline ka 3-4 aastat ja siis terve elu aeg edasi. Eesti Maa Ülikool on õpetanud veterinaariat Eesti tudengite kõrval ka välistudengitele juba hea mitu aastakümmet. Aga miks see ikkagi on niimoodi, et siia satub ka nii palju töötajaskonna hulka just nimelt piiritagant tulevaid inimesi? Uurime kohe lähemalt, et miks see nii populaarne ala ikkagi on? Hi Felipe, tell me please what is your story? Where did you come from and how did it happen that you are now the head of horse clinic here in Eesti Maa Ülikool? Okay, so this is actually a quite long history. I was born in Brazil, but I grew up in Chile, so half and half. But I graduated from vet school in Chile. After I graduated, I went to work in Canada for 3 years. And then I went to do a master's back home, and I continued with a PhD also in Chile. At that time, I wanted to pursue my career in horse surgery, so what I did is just apply for a specialization, and I got it in South Africa. In between, and when I was waiting for my documents to be ready for South Africa, I worked in Egypt for 6 months, also related to horses. And just about 1 year before finishing my specialization in South Africa, I found an advertisement on a website, an international website, asking for the head of the clinic in Estonia, and I applied and I got it. Just because I like to travel a lot, I think Estonia was a very interesting destination. So here I am. Who are the patients here in clinic, and do you offer services also outside from the clinic? So we are the only clinic that is open 24/7 in Estonia. The closest clinic with a similar setting to us is all down to Jelgava in Latvia. So we pretty much offer any type of procedure that the horse can require, and sometimes donkeys actually. We have admitted a donkey a couple of months ago. So as we are 24/7, we are ready for any type of emergencies. What kind of services your patients mostly need, and what strengths in that field is the clinic ready to offer? So we offer first the same procedures or services that the local veterinarians do, so basic care of horses, teeth rasping, vaccination. But then we also offer advanced procedures. We're the only surgical facility in Estonia, so we do fracture repair, we do arthroscopies, meaning that we go into with the small cameras into the joints. We offer any type of wound management and any type of a high advanced procedure. I think the most difficult procedure that we're offering is something called laparoscopy, meaning that we can just put a camera into the abdomen of a horse and do a surgical procedure. So far we have done around 10 or 12 of these procedures in this clinic since a year ago. And we are continuing to do so. I just can tell you that next week we have one, ovarian removal, and in 1 more month we have a castration under the same type of procedure. Which are your favorite animals here to care of? So what is really interesting is many people think that we only deal with race horses, and we don't. Actually, we deal with a lot of pets, horses that are pets. And interesting is these are really well cared and kept by their owners. And what I like the most is, in general, that the pets
pet horses are the ones that the owners are actually keen to do everything that is possible to take care of them. Felipe, what do you like most here in Estonia? Is it the Estonian weather? So that's not particularly my favorite part, but I wouldn't say it's a big problem. I used to live in Canada for more than 3 years, and I can tell you that Canada is way colder than here. I would say that with appropriate clothing, Estonia is totally fine. The weather in Estonia is completely fine. Viimasel ajal on väga palju juttu sellest, et meil on liiga vähe loomaarste. Milles siis ikkagi küsimus, sest palgad on ju tegelikult väga head. Järelikult on meil ikkagi rohkem järelkasvu vaja. Ma räägin juttu Anette ja Teelega. Rääkige palun, kui palju ikkagi on tarvis veterinaaria tudengil õppida ja on see raske? Õppida on palju ja selle kõige õpingu käigus peab tegelikult õppima päris palju ajaplaneerimist, et vaba aega endaga jääks. Teemad on tõesti hästi mahukad ja sa pead pidevalt lisaks loengutele ja seminaaridele iseseisvalt õppima. Ja sa pead õppima nii, et sa ei õpi nagu sõnasõnalt maha, vaid sa pead mõistma, kuidas asjad toimivad. Ja need praktilised teadmised, kus sa seda kasutada saad, tegelikult tulevad ainult siis, kui sa teed sinna juurde praktikat või siis hilisematel kursustel, kus sa nii-öelda viidki mingid juhtmed oma vahel kokku. Miks teie kaks kena neid olete valinud enda jaoks just selle loomaarsti teaduse? Eks kõige lihtsam vastus on ikka see, et see loomaarmastus on nii suur. Kui ma hakkasin gümnaasiumit lõpetama, siis minu jaoks tekis see praktiline aspekt, et ma tahtsin leida eriala, millega mul on laiad töövõimalused ja ma saan anda oma panuse siis ka sellele, et minu kodukandis pidades peretalu. Me oleme tihti näinud, et loomaarsti puudus on hästi suur probleem. Millisena te oma tuleviku nüüd näete pärast seda, kui te ülikooli lõpetate? Kindlasti on idee see, et ma tahaks minna välismaale ennast veel täiendada, õppida juurde. Aga Eesti on ikkagi südames ja ma arvan, et ma jään lõplikult siia. Aga mis eriala ma töötan, kas suurloom, väikeloom, seda ma ei oska öelda. Et õppida on veel palju. Mina olen suht kindel, et mina lõpetan põllumajandusloomade peal, sest ma olen oma tegevuste tõttu juba põllumajandus nii sügavalt sees, et ma tahakski pigem olla väiksemate farmide arst, ehk siis käia mitme farmi vahelt. Et see on kindlasti hästi pinge rohke, aga ma ikkagi usun, et väiksed tootjad on Eesti põllumajanduse tulevik. Aga räägime tüdrukud nüüd kõige põnevamast. Kui teile jääb näiteks õppetöö kõrvalt ka vaba aega, siis millega sisustab üks maaülikooli tudeng oma vaba aega siin? Ütleme siis nii, et kui jääb vaba aega õpingute kõrvalt, siis leiame ikkagi ajaga pidudel käia, sõpradega väljas käia, aga selle jaoks peab olema meil koht kalendris. Ma ütleks, et ma teen kooli kõrvalt tööd, kuna ma ikkagi panustan oma perekonna ettevõttesse. Ja lisaks sellel ongi siis üliõpilasesindus, vetide selts, mees eriala selts. Ja siis lisaks ma tegelen ka Eesti noortalunike esindamisega. Et ma kuulun ühte organisatsiooni, mis siis annab mulle tegelikult ka sellist nagu üldispilti põllumajandusest juurde, mis tuleb siin maaülikoolis väga palju kasuks. Üliõpilasesindus on meil aktiivne. Kultuuri koha pealt korraldame siis talvepalli, see on üks suuremaid sündmusi meil. Siis on tali- ja suvemängud, lisaks on siis maaülikooli ka enda ülipall. Ja ka haridussotsiaaltiim on meil üliõpilasesindus olemas, kes siis esindab rohkem nagu tudengite vaimse tervise poolt. Et proovime panustada seda, et tudengite vaimne tervis oleks hea. Ühesõnaga eriala seltsi poole pealt siis on meil võimalus ennast täiendada. Ja siis selts loob erinevaid võimalusi selleks läbi erinevate töötubade ja loengute, et tudengitel oleks siis kokku puuda selle tuleviku maailmaga ja me saaksime ennast täiendada. 175 aastat on nüüd Toomas juba toimetatud, et millised on veterinaaride plaanid siin kliinikus? Plaanid on suured. Läbi aastate on järjepidevalt siin vastu võetud patsiente ja praktiliselt ei ole ühtegi pikemat perioodi, kus see oleks peatunud mingil põhjusel. Nii et meie loomaarstide tugevus on läbi aegade olnud siin eriti just viimastel dekaadidel ja ka varem põllumajandusloomad, suurvarmid. Kaasajastamisel on tekkinud väga aidehvarmid, mis seavad ka suured nõuded põllumajandusloomade tervisele. Et see on kindlasti üks meie tugevus, mis siin Põhja- ja Baltimaade piirkonnas on välja kujunenud. Kuid
eesmärk. Eesmärk on, et me saaksime siin võimaldada pakkuda meie neljajalgsetele sõpradele maksimaalse teenuse. Ükskõik, mis häda võib neid ees oodata või mis õnnetusse nad sattunud on. Millised Eesti veterinaaride tugevused te veel, Toomas, välja tooksite? Tugevusena saab kindlasti märkida, et rahvusvahelistumine tähendab praktiliselt alati on käepärast võtta kolleegide väljamaal, kellega konsulteerida, kas siis diagnoosi täpsustamise osas, raviprotokollide osas. Palju toimub nii-öelda liikumist nii väljamaale kui ka sealt poolt siia poole. Meil endil on palju töötajad, kes ei ole Eestis sündinud, kuid kellele meeldib Eestis töötada ja tahavad siin panustada. Et tulevik on palju lubav, aga et see palju lubavus ka nii-öelda nähtavaks saaks, selleks on vaja ikkagi järjepidevalt ja palju tööd teha. Ma soovin nii teile kui ka kõigile teistele Eesti loomaarstidele palju jõudu ja tugevust ja et ikkagi see tase püsiks ja püsib kindlasti. Aitäh, seda me kõik panustame sellesse.